machiegni nyinga Milton Cheni. Ikruok mogik oseketi ne nyasi mar Madaraka matimore e alap ma Masinde Muliro e boma ma Kanduyi e kaunti ma Bungoma odiechieng' makiny. Jokanyo mopogore mag piny owacho noloso gi jofwambo okinyi ma kawuono ka gichiwo chenrogi kod mamoko ma piny owacho timo e kaunti no ma Bungoma. Wayudo mathoth koa kuom jafwambo marwa Chris Owino mantiere e alwora ma Bungoma. Chris, inyalo nyisowa ni to kit ikruok mane madhi nyime e thuoloni eri motelo ne nyasi mag Madaraka makiny? Wabiro ni achiel ko Masinde Muliro Stadium ma Bungoma ma odiechieng' makiny nyasi mar Madaraka kae kama ibedo kaunti mar ariyo imbo mar Kenya madhi bago nyasi kamae bang' kaunti ma Kakamega bende bago nyasi mag mashujaa higa mokalo. Bro sani ka nyalo neno tipo mare kanyo chenro osechopo e ng'iende alak ma Masinde Muliro nyithindo timo ikrok mogik mag gedo ka koda pambo Masinde Muliro Stadium sura manyangafu bende dhi nyime ka chenro ni bende ne okore dweche 3 mokalo. Ne nitiere seche moko penjo ni to odhi rumo motelo ne nyasi mar Madaraka Day. Kata kamano gima waseyudo en ni chenro ni osechopo e dakika mogik ka kombe osepang jopiny mawuok e kaunti ma Bungoma, kaunti ma Kakamega, kaunti ma Busia, kaunti ma Vihiga kod gwenge mamoko ma pacho kae bende osechopo kae kendo kae nyalo neno jopiny osekawo nafas margi mar ikrok ne nyasi mar Madaraka Day. Abiro mana twako moko kuomgi mondo gimian to ginto ang' momiyo gibiro e nyasi mar Madaraka Day madhi timore odiechieng' makiny. Nitaongea tu na baadhi ya wananchi ambao wamekuja hapa watuelezee nini hususan wanatarajia siku ya kesho ambapo Rais William Ruto atakuwa anafungua siku ya Madaraka Day. Unaitwa nani na wewe ni mkaji wa wapi? Okay, naitwa Bedu Wekesa na mimi ni mkaji wa Kimilili. So matarajio yangu kesho, tunatarajia rais akuje aachilie pesa katika hii county, at least maendeleo iendelee, tuone Bungoma ikiendelea mbele. Wekesa, kama mkaji wa hapa Bungoma County, hii ni mara kwanza ambapo sherehe za Madaraka Day na sherehe za kitaifa zinaandaliwa hapa. Unahisi kivipi sherehe za kitaifa kuandaliwa hapa Bungoma kwa mara ya kwanza? Actually na feel ni kama we've been privileged. Yani tunaendelea, we are moving some steps ahead. Like we are making it as a county, like we are ahead. Not tunaendelea, at least pia tunapata upande wetu. Yeah. Ukiongea juu ya mambo ya maendeleo, tuelezea tu ni maendeleo kama kipi ambao umeweza kushuhudia kutokana na sherehe ya Madaraka Day maendeleo kama hapa Bungoma? Okay, tunapoongea hivi sasa unaona hii stadium ni kitu imeletwa na serikali. So hii ni maendeleo. Ukiona mabarabara tumetengenezewa, at least tunabaki na ilikuwa venye ilikuwa imekaa hivi kidogo, lakini sasa hivi tunaona tunaendelea mbele. Barabara hivi alafu tunatarajia hadi rais akikuja atupatie hata kani kiwanda hivi, juu tunaona akikuja ataacha pesa. Tunataka kani kiwanda hivi tutapata ajira. Asante sana kijana mmoja, tueleze kama kijana, je, si vipi sherehe ya Madaraka Day kuandaliwa hapa Bungoma? Unatuambia tu unaitwa nani na je unahisi vipi sherehe ya Madaraka Day kuandaliwa hapa Bungoma? Kwa majina naitwa Oscar. Kiufupi ni kama sisi ndo host wa this Madaraka Day and tuko happy sababu ya kuwa kuhost county zingine katika county yetu ya Bungoma. Kwa hivyo tuko happy kwa vile rais anakuja kama today kuja kulaunch ile road pale, kuanzisha miradi zile za kutengeneza barabara. Kwa hivyo kama vijana naamini ya kwamba tutapata opportunity ya kufanya kazi, tutapata pesa mfukoni. Kama vile hii stadium imekuja, tumeweza kuajiriwa, vijana wengi wameajiriwa katika mradi wa
kuona ya kwamba stadium pamoja na barabara zingine nyingi zimetengenezwa kiujumla katika kaunti ya Bungoma. Vile tuliona uwanja Matulo uliweza kukarabatiwa tena jana. Rais William Ruto aliweza kutumia hiyo uwanja Matulo kutua jana jioni. Je, unahisi vipi kupata kiwanda cha ndege ama uwanja wa ndege wa Matulo kujengwa kwa hiyo standard? Tunaona kwamba ni kitu poa ambacho Rais wetu ametufanyia. Ukiangalia kwamba tutaweza kuwa na transport itaweza kuwa rahisi, na mambo kama yale pia yanafanya kaunti yetu kukua, inapanuka kiujumla. Asante. Milton kapo kaduo kumipo alos koda Rawera Mogik wi chenro mara Madaraka Day. Unaweza tuambia tu unaitwa nani, na wewe kando na mambo ya barabara, mambo ya uwanja wa ndege na mambo ya kujengwa upya kwa hii Masinde Muliro Stadium, je, ni matarajio yako ni yepi kuhusu siku ya kesho? Unatarajia nini kutoka kwa hotuba ya Rais William Ruto hapo kesho? Naitwa Dickson Amai, mimi ni mkaaji wa Kandui. General, mimi na expect president akikuja at least anaweza revive Nzoia Sugar Company yenye at least hii ni kama iko na tashishi. Pia tunaona vitu kama at least barabara, tunaona kuna zenye hazijatengenezwa sana, kama barabara ya kwenda Kimilili iko na potholes mingi so far. At least waki repair itakuwa at least iko poa. And so far at least general ukitoka Kandi kwenda Bungoma at least hii tunashukuru juu kuna wanabiashara wanaweza run biashara yao throughout, and it's something good because Bungoma was behind, lakini at least hii tunaweza ona there's something good, at least you can feel good so far. Unafikiria kama Mkenya kuna kitu ya kujivunia kwa hii sherehe ya 61 ya Madaraka? Je, kuna kitu ya kujivunia kama Mkenya? Yeah, we can see at least agenda kuu ya president tunaona ni agriculture. And so far these three counties, easy counties zenye ziko western mostly, the climate yao iko sawa, and you can see story kama na mambo na mbolea at least imeshuka. At least we can do our agriculture and at least we can get something from so far, because 50 kg mbolea ilikuwa almost 7,000. So far right now it's 2,500, of which is something positive impact on agriculture. So far we feel good, it's good. General ni kitu poa. Yeah. Asante sana. Milton Magoma kukuom jopiny jodak ma county ma Bungoma ma oseyuoro odiochieng' ma kawuono motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma idhi bago odiochieng' ma kawuono, manyiso mana siso mar jodak e county ma Bungoma mar bago nyasi mar Madaraka Day mar 61 ma idhi timore odiochieng' ma kiny, ma idhi yawo kod jatend piny Dr. William Ruto. Ka odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng' mar nyasi mar Madaraka Day, to ka inyalo neno e picha mari pap opong' woko, jopiny oyuoro, rowere, jomamine, jodongo, nyithindo duto oseyuoro kakae mar nyiso siso ma oganda ma e county ma Bungoma nigo, kaka aseloroni ma en county mar ariyo e gwenge mag Imbo mar Kenya madhi bago nyasi makamagi. Moko kuom chenro mag dongruok ma bende otenore kod nyasi mar Madaraka Day ma idhi bago odiochieng' ma kiny mosetimore en odiochieng' ma nyoro nyawaneno ka paw ndeke ma Matulo Airstrip nyoro jatend piny William Ruto ndege mare ne ochopo kanyo kendo lor, kama en achiel kuom chenro mag dongruok ma jodak ma Bungoma oyudo kaluwore kod nyasi makamae, gero paw ndeke ma Matulo Airstrip. Kopogore kod mago, kichopo e county ma Bungoma to moloyo boma maduong' ma Bungoma, anyisi ni ndara ler, oketi maua, lamo los maler. Magi gin moko kuom chenro mag piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho mag counties ma jodak ma Bungoma nyalo bedo go kod siso kod mor e wotelo ma osebedo e piny owacho e piny Kenya kakae. Koro go tach kae mar miyo nyikwa Ramogi gigo madhi timore achiel kachiel kowuok e alak ma Masinde Muliro Stadium, kama odiochieng' ma kiny nyasi mar Madaraka Day mar 61 idhi bagi ayanga. Nikech ketemna ka, nikech Ramogi TV ok obi wechien. Ka omuoch wan kode, ka otuch wan kode. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, achiel kachiel kowuok e paw tuke